Kanam mite, tukal a Ukhrul, Kamjong, Chandel le Lhanggimnei District ho a Tangkhul Naga hon eisuh lunggim laitah u. Chule jani Kukite chenna mun jouse a rally ihin bol chai u nikhat jong chelou lai. Chule ahung lhung ding tarik 3 May nikho jong Kuki nam mipin Separation Day man dinga ikigot u iboi laitah un. Tuni chun Tengnoupal District a Police hon SDPO Chingtham Ananda Kumar thatna ginmo Kuki pasal khat ana man uvin, boina ana soh in ahi. National Investigation Agency, NIA in tuni chun SDPO Chingtham Ananda Kumar that lah a lamkai pen dia ginmo tin mi khat ana man uvin ahi. Ginmo uma kiman chu Milun Otthang Baite alias Othang Baite, Moreh, Tengnoupal District a kon ahi tin asei uvin. Amahon asei dan uvin, Othang Baite hi 31st October 2023 kum a gal ethnic conflict jeh a District Police ho hin kap lah a alamkai ahi atiuvin. Hijeh chun Moreh Police ho chun a case hi NIA khut a March 2024 kum a chu ana jihlut u ahi. Moreh a SDPO panmun ana pu Chingtham Ananda Kumar hi 2023 kum a chu a-oitah thalchang in akha a, apettah a amun a chu kijam lhu a thi jeng chu ahin. Ama athat dia ginmo um pen chu Othang Baite ahin. Ama ngohna anei jeh uvin case number RC 02/2024 NIA IMP noiya akhol jing u toh lhonin, tuni nisim 30 April 2026 Thursday ni in aumna mun Moreh, Tengnoupal District a NIA hon aman uve tin thusoh u chun asei uvin ahi. Hiche thu asoh chomkhat jouvin phaisunga Meitei news channel atamjon athu hi ana soh uvin, mun khat a aseinau chomcha ga ngai u hite. ꯀꯨꯝꯖꯥ 2023ꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 31ꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ sniper rifle ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ SDPO Chingtham ꯑꯥꯅꯟꯕꯨ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ eastern ground helipad ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯦꯁꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯉꯁꯤ NIA ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤ ꯐꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ, KWU, ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯣꯔꯦꯅ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯇꯥꯎꯟꯗ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯁꯠꯗꯥꯎꯟ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 20 ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ NIA ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 7 ꯀꯥꯅꯟꯕꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯣꯊꯥꯡ ꯕꯥꯏꯇꯦ, ꯆꯍꯤ 59, ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯗꯧꯂꯨꯟ ꯕꯥꯏꯇꯦ ꯐꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯈꯣꯊꯥꯡ ꯕꯥꯏꯇꯦ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 40 ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯣꯔꯦꯅ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯇꯥꯎꯟꯗ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯁꯠꯗꯥꯎꯟ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ 200 ꯔꯣꯝꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯟꯈꯣꯊꯥꯡ ꯕꯥꯏꯇꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ RAF ꯑꯃꯗꯤ BSF ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ Hitia kimatna thu jeh hin Tengnoupal le avela um mipi ho le adeh a nupi ho cheng chu emergency tah in ana kikhom uvin, Khodeng Thabi a akiman ho chudoh teina dingin Chahmol vangkho a aman ho sepai ho toh kidintepi ding chun ana kalsong uvin, nupi lamkai cheng ho jong chun panlah ding dan kikhopkhomna ana nei uvin ahi. Hilai che ho hi che khat khat na kimat diu, sepai ho na se diu. Che khat le sepai khat khat. Gari neipa chu kapa chai an kham lei chu lai ta. Koi gari ham vang ke he. Kapa cha mo mo ya, ahung e tile kham lei. Tua hi Tengnoupal a Casper hung e tia kham u ahi. Tengnoupal a, Tengnoupal vel a nute ho jousen. Hello, Moreh mipite ho, aganna thei lampangin police station mai hi hin jon uvin. Gollhang ho khat akimanin koimacha aumpon mi hi. Hiche chang hin ipi ibol doh diu ham. Gangchal in hung uvo. Nupi kahi jo, nupi kahi ti jouse hung uvo. Kaho cho chang bou hin ipi kabol diu ham langa hi. Hiche kai ve mi umjat hi. Mi lhom nalai e, hung nouvin, nupi ho. Hitia akimanpa chunga athu asuhsah a, aseichen peh theilou jeh le police hon aumna kahepouve ati jeh uvin, nupi ho chu alunghang uvin SP pa office jong ahal lhah leu dingin ana seilha uvin ahi. Nan kholdoh a hoilai a iti ham kona mat nam ti nan hetdoh lou a, nan sei lungthim sa nan sei lou a le, police station a kahal u ahi kiti ahi. Koima nana phatdoh thei lou u ahi o. Koima lai chal choi ngam ban um lou. Na ja na ma mo. I chu ro ta ka vai chu ro e. Tua hi Tengnoupal a jong ahung poi atiu ahi na. Atu tia hile, hoilai um ham ti chu. An holdoh tah a va na, i toupi diu ahi te. Na ne khao chu. Na, ahile aman asei chu. Aman ho hi achom hi ana. Asung langa chu namaho chu kiheto na ve to. Ahivanga chu eihon, ipi ham tua ibol diu chu. Imi isa chu langkhat a, akoimat hita jongle arrest memo chu aum a ahile chun hiche akimanpa chu hiche laiya aum e, hichen aum tai, hiche aum tai ti chu kihethei chu la na. Tua chu imacha kihelou ahi jeh a chu, ajo a, nomo sa hiuvin lang, ajo a hiche laiya gari ache ding, asuh che ding, atou che ding ikham ho chu na. Hichu a chu tujan a dingin lhadoh taute amaho chu. Lhadoh u hitin jinga pat a vang khu jingkah pung 5 iti diu na. Pung 5 a pat a hi total shutdown, dukan, school chuteng le ima jouse ikha diu, gari jong itin diu ahi, gari ikha diu, koimacha ichesah lou diu. Adamlou, akhoh tan bou chu na. Damlou vang chu isol ding u. Hiche chu heutin i in in cheh uva pasal ho jong. Nidanga ban ibol uva, gari suhtol totol athoh pa, eihon ban ibol uva, amahon suhtol totol athoh pau chu na. Hiche pa chu ibolsah lou diu ahi. Hia chu, khoh kei jongle kasei banga chu dammo beiset ahilouva ahile chun na. Gari jong hi, eiho le eiho kah itol lou diu ahi. Hia chu, Chelip langa kona hungte hong chu na, hichong chu jing teng le, chuteng le Chamol langa ho jong nahung uva chung langa khu. Bazar a khu na, cha khu gari itin diu ahi, ache ahung khatcha iumsah lou diu. Hitia phat chomkhat seh SP office maiya atou jing pet un, KWU le HR Tengnoupal District President a konin thusoh ahin bol uvin. Aman aseina a chun, tuni thilsoh chungchanga lunggel banga thil um talou jeh in, jing nikho tarik 1 May 2026 ni, jingkah pung 5 a pat a lunglhailou vetsahna a total shutdown, nute makaina noiya mipin toumun kiphinna inei diu ahin, hijeh chun nu le pa, sopi u le nao, natoh le natham, kiseimo pet hijongle, tomngai tah a pan ilah cheh diuvin temna le hetsahna kahin nei e tin S Phalneikim Mate, President, KWU HR Tengnoupal District chun ahin hetsah in ahi. Hai chun kha kop ta. Lang sa le lhanga um numei ho jouse henga hetsah nom chu, tunia tulai pau khat kimatna chunga SP pa natoh deilou vetsahna, kiphinna kinei ding ahi toh lhonin, Moreh khopi sunga indefinite total shutdown akiphongin ahi. Hijeh chun numei jouse atam thei pena panla khom din, police station lam jon cheh din tin le hetsah ihiuve. Koi tabang ana sah lou um le, khopi le nampi ngailu louva kila ding ahi. Hello, hello. Chi keiho veng, Molhoi veng ho hi. Pon tho mong mong ve. Nam ngailu khat akimat tah jeh a chu nupi hon nasatah a panlahna khat ahi. Nute Siang veng ho hi. Mo jong nasatah a pan hung la ve. Kipa um lheh jing in ahi. Okay. Hilai hi Phaicham veng ho hi e. Van kap kap ding. Nute ho, tou tauvo. Nute ho, na um um nauvin tou tauvo. Nute ho, touvo, lungset in touvo. Ipi ti dan a thu hi chi jat i kiseipeh uva, na kol uva, thu kisei ho i lut lou ham, ipi ti ham. Lengkang. Ngai hung ding o. Nute ho ngai vo. Tu hi kikhen diu hi poi o. Lungset tah in um um nauvin tou vo, thipchen in tou ta diu vo. Ipi u ham, ipi lou u ham, nute ngansen a. Ipi u ham. Ipi u hi, ahile pasal u pa tou vo, lungset tah in. Pa nu vo. Ahung tou ho jouse lungset tah in. Lungmong sena tou hite o. Lungmong sena tou te. Hiche chunga hi lunggel nei ta, lamkai chungin an gel a, na i toh u hin, hiche hi mipi suboi thei a, boina hung sem a um ahile na. Athu kisei ding e. Langkhat a, hitobang a nu nao chapang kisugenthei na a, pate hon. Sima te ani nei lou le. Chijong hi hoitah in gel uvin lang. Chate, pate hon. Nute, ning an siu le, pate ning an siu vin lang. Ahilou le, keihon bol nge natiu jong le, khoh poi. Na. Hiche kihet them to diu ahin. Thusei la sa jong ha e, eiho lah hi tah a. Lungset tah in, i kiphin nau hi, asunga thu um ahi na, amo toto hi pouve cha hi. I kingolna cha kimo toto ding ham na, ajeh nei a kitou hi khat te ho. Hoitah in lunggel nei uvin lang, kimo tom tom a, thil hi, abul ding ding hi ahile na. Ibon chu ken kitam tah tah hon kho lou pi chu. Ahivanga hiche chu thil hi phachom lou ding. Eiho le eiho i kisuboi bep diu ahi. Lungset tah in lunggel ana nei uvin lang. Lamkai hon ipi ti vai an ho mu ham ti hi. Ana ngai uvin ti hi. Lungset tah mipi te ho koma temna avel vel a hung kinei hi. Lam lou um le, lamkai koma jong na kidoh thei u ahi. Nu nao chapang genthei tah, chiva jingkah a kona an ne lou a kitou lut uva nangho vo ding kahi pouve na. Mi nute chunga khut lha lha um le thilpha um lou ding. Kihet cheh vo. Hiche thilsoh hi mudoh thei tah khat chu Centre le State Government jong hi sinei lang neina anei in hi gal kipatna patna hi mudoh thei tah in hung um jeng uvin. Othang Baite hi SDO pa Ananda Kapla a lamkai ahi, pan nasatah in ala e ati mong u ahile, eiho a kikap ho hi ipi alo u hitam? Arambai Tenggol a lamkai pa Korounganba tah jeng jong NIA in achunga case abol khum hilou ham? Tua i ati le nomtah a, anop nop a, che le a, vah le a, anop le function ho a chief guest a panga adei dei abol jeng thei ham? Hiche chungchon a akisei ngal a ahile, SDPO pa achapa jong ASI rank a Manipur Police a natoh apeh uva, ex gratia jong government in lakh 20 lang jen ana peh u hilou ham? Ahile, hichu Biren pu lai ahi kiti jongle, tua eiho lang jong Deputy CM kinei ahita. Aman atoh ding dol, anamte chunga atoh lou khat tou ham? Ahilouleh, tohna thei dinmun a umlou ham? Alangkhat a ahilouleh, akhut le amu kisima, kikana ham ti ho hi tampi doh thei in ahung um tan. Justice hi bias, sihnei langnei ahung hi tengle, koiman dan le mol jong atahsan ji talou, koima dan chunga jong kingai nom, kinem nom ji talou ahitan. Hiche ho hi igel a ahile aphamo lheh jengin ahi. Dan le mol adih le aneo pen a sei dingin, Churachandpur a eiho police SI pa gal a pat a akap uva thina ato thu seh seh jong kisei leu hen, ama jong ex gratia ape pouvin, achaten la natoh amu pouvin, akap ho la tuni geiyin aman e ti thu jong akija kit pon. Hiche ho hi seisei leu hen, ilamkai ho, i MLAs ho chunga lunghangna le nampi lamkai, nampi suhlhacha dinga kilhenna ho thu tampi kihin seidoh intin, ipi hile namdang lamkai ho le eiho lamkai ho, MLAs ho jouse hi tuni geiyin nam a ding mong mong a ading pan hih lai uve ti ho kihin ha tahlang cheh cheh ding ahin. Ipi hile isei ma bang uvin, Pathen songa tahsan a kalsong te ihiuvin, imaban u jong aman eipui jing diu kinem pumin, tuni a dingin hichan hi hisah utin, hichan hin chai ta hitiuve.